vais a entrar por aquí y dos más entramos por debajo, para que no se nos vea. ¿Por dónde? Para que se centren en los dos que entran por aquí, sí. Por debajo, por ahí. Para que ellos se centren en los dos que vienen por este lado. Vale, nosotros entramos por debajo y dos más que entren por aquí. El resto que cubran por aquí y para adelante. Venga, los dos que quieran entrar por aquí. Empiezan a disparar desde allá. ¿Y si vamos barriendo, Marco, para arriba por los árboles? También podemos ir por la parte de atrás. Claro. ¿Qué quedó cubriendo por detrás? Creo que nadie. ¿No fue Dailo con el otro? Sí, está Dailo. Sí, está Dailo. Mira que por aquí hay ovejas. Hay colmenas de ovejas. Así veníamos con burros. Pero más charlando. Por la trinchera hay un par de ellos, ¿eh?
Avance, avance los de abajo, avance los de abajo. Avanza, avanza, avanza. Avanza, avanza. Sigan avanzando, sigan avanzando. Venga, venga, avanzando, avanzando. Por el medio. Dailo, cuidado que viene. Perdón, ADS, cuidado que viene por el medio. A ver si no te. No, espera, yo te aviso. ¡Muerto!